Waalaikumsalam. Pai kama, Tek? Pai mangawanan Ipen. Kama, Pen? Ndak ado doh ni, kami nio ka mansensus rencana. Oh, sensus apo, Ram? Sensus pertanian ni. Oh, pertanian. Iyo. Tu apo gai yang paralu, Ram? Yang paralu tu KK tu ni. Oh, KK. Iyo ni. Fotokopi atau nan asli, eh? Kalau dapek yang fotokopi den. Nah, cari dulu dih, Pen. Jadi ni. Waduh lah. Caliak-caliak lah dulu. Salang paralu ni. KK ajo nyo. KK ajo lah dulu ni. Ado yang KK tu bacatat, Pen? Indak, Ni. Paling yang ka dicatat itu nomor KK, itu kepala keluarga, NIK anggota, anggota keluarga. Itu nyo, Ni. Jadi sado yang di KK ni, berarti lah jaleh nyo, Ro, ya? Lah. Nah, ko KK ni. Nah, lah sudah awak ni. Ko ado nan ka awak tanyo-tanyo lo katiak ni. Lai buliah nak awak tanyo-tanyo? Buliah. Nah. Kok tahu lo nak, Depi? Oh. Kok tahu lo awak jawabannyo apo yang ditanyo ni kan? Iko tentang unit usaha pertanian ni ya. Apo yang Uni, apo ya? Di sawah atau apo gai? Jaguang. Untuak sawahnyo ado? Ndak ado sawah ro kini, urang kan lah palak jaguangnyo. Oh, palak jaguang. Laweh palak jaguang ni bara tu, Mi? Malah nanti katiaknyo kantong tampang. Kantong tampang. Ni ado talua ayam ni. Talua ni? Iyo, bali talua ni 5.000 lah. Tunggu santa deh. Sensus apo lo? Sensus pertanian ni. Untuak apo tu? Untuak mandata apo usaha pertanian yang awak, yang ado di kampuang-kampuang awak. Sado, sadonyo yang didata. Iyo ni, sadonyo tu perorangan tibo, eh. Oh, tu ka rumah Uni pai lah beko tu. Pai ni. Tunggu je lah kami rumah. Tunggu je lah kami rumah ni beko. Paling pai barayo, eh. Oh, iyo. Masih ado juo kue kayu ni, deh. Banyak. Nah, tu masih ado ni. Sirupnyo masih ado? Oh, banyak, deh. Kalau nak duo lagi situ. Nah, siap dia tu nyaran ni. Tunggu je lah kami rumah ni, ya. Yo, pailah rumah Uni beko di. Uni tunggu di rumah. Nah, jadi ni, pai dulu. Eh, nak jadi talua tadi nah. Oi. Yo, sayang. Nah, tapi ambiak talua. Jadi, tunggu talua. Model tu lah ni, makasih banyak ya ni untuk waktu lah ni tanyo-tanyo, makasih banyak untuk waktu hari tu, kami tagak lah dulu, kami datang lah ka rumah yang lain deh, ya. Kan ado yang batanda tangan yang Oh, iyo, ni, lupo lo tadi mah. Cubo tanda tangan. Tanda tangan lo suratnyo, ya. Ini, ya. Makasih banyak, ya, ni. Ya. Nah, kami tagak dulu. Baik, ya. Ya, Tek. Makasih, Kak. Makasih. Tu sawik nan masak tu. Ah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tek. Dima lah urang rumah, yo ndak ado nampak doh. Cubo caliak balakang rumahnyo lu, kok ado nyo di situ. Pak. Pak. Di ma lah urang tu, yo? Sia lah ka arah kini lah, yo. Pak. Ma, Bang, rencana nyo sansos. Tapi urang rumah ko ndak ado nampak arah, pintu lai tabukak. Tapi urangnyo ndak ado. Awak anak ro, Bang. Oh. Awak caliak palak apo tadi, palak gaek. Amak jo ayah pai kalua. Oh, abang anaknyo. Iyo, awak anak, Bang. Caliak-caliak apo tadi palak? Caliak palak sawit, kok ado nan masak. Oh, palak sawit, nak panen, yo. Apo cara ro, Bang? Iko, Bang, acara sensus pertanian, gitu. Sensus pertanian? Iyo. Patang lah manyensus lo. Acok teh. Sensus untuak apo ni ro, Bang? Untuak pamilihan, untuak apo ni ro? Sensus pertanian tu dah. Itu beda lah tu, Bang. Kini ko kebetulan ado sensus pertanian, jadi awak sebagai petugasnyo, Bang, itu untuk melakukan sensus pertanian ko. Wak lapak je sensus ka sensus, Bang, yo. Bantuan ndak je dapek ro. Kayak awak model tu je nyo. Apo ditanyo ro, Bang, ro? Ado beko, kok luas lahan, bak pertanian tu. Luas lahan? Iyo. Nak naiak pajak dek ro, Bang, patang awak ambiak pajak lah, naiak pajak dek awak. Awak suruah ambiak pajak tang. Lapak manatanyo, Bang, yo. Bantuan ndak je dapek ro. Urang pu patang pado Bang. Bang, ah. Gaek surang nyo, Bang, nyo. Bantuan dari jorong, dari wali ndak ado dapek ro. Ah, tu iyo lah, Pak, Bang, ro. Ado bantuan dari wali jorong, ado urang gaek surang nyo. Nah, nak baitu ro, Bang. Buliah awak duduak, Bang, beko buliah bisa awak tarangan ka Bang gitu. Baa nan sensus pertanian ko, Bang? Oh, duduak lu, Bang. Di ma Bang duduak? Di ma rancak, Bang? Di ma lah sanang, Bang. Siko duduak, Bang. Siko duduak, Bang? Iyo, duduak, Bang, sinan. Tadi. Makasih, Bang. Iyo. Ko maaf, Bang, agak maninggi, awak katik duduak, Bang. Ah, Bang, biaso nyo, Bang. Ngeri, Bang, yo. Angek balantiang ni. Nah, jadi beko, Bang, awak dari BPS sebagai petugas sensus pertanian. Nah, jadi sensus pertanian ko sakali dalam 10 tahun diadakan gitu, Bang. Nah, jadi tahun yang lalu tu terjadi sensus pertanian ko di tahun 2013. Nah, jadi kini ko alah mancapai 10 tahun ke depannyo, tibolah kini di tahun 2023, awak adoan sensus pertanian. Nah, jadi tadi ado abang manyabuik masalah politik, masalah gampo, ado tadi masalah pajak bagai nan tadanga dek awak kan, keluhan abang tadi. Nah, jadi itu tu ndak ado manyangkuik pauik dek abang dengan sensus pertanian ko. Kalau soal politik tu biasonyo di ranah KPU. Nah, kini ko dari BPS, Bang, ado namonyo sensus pertanian. Apo BPS tu, Bang? Awak tamat SD ndak tahu BPS apo ro. Badan Pusat Statistik. Buliah awak caliak KK-nyo, Bang? KK-nyo? Yo. KK tadi ma lataknyo namo antah. Di manduk mesunyo lah tahu masalah KK ro, Bang. Labiah awak takuik lo diagiah KK beko. Barita kini banyak, kadang pinjaman online nyo tibo mah ka rumah leh. Labiah agiah KK bana, PKH ndak ado dapek dek mak ro. Sembako beasiswa, awak di sekolah ado beasiswa ro, urang kayo dapek beasiswa. Sadang ma aja, Pi? Ko, Kak, urang pi mandata, Kak. Wak lapak mandatanyo. Duduak lu, Kak. Data apo, ro? Wah, sensus pertanian juo ni. Apo ditanyo ko dah? Minta-minta KK ke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ado amak rumah Jepin? Kalua, Kak, jo ayah tadi tu leh. Anu ado baliak-baliak nampak leh. Ko ado apo, Kak? Ko abang mandata-mandatanyo, sensus pertaniannyo. Mintak KK ke, mintak KTP. Oh, patang tu rumah Kak alah ro. Lah Jepin agiah KK. Alun leh, Kak, ndak tahu tampek ro. Amak biaso manduk ni nyo. Ko alun nyo pulang leh. Oh. Abang ni tadi mintak KK leh. Tapi urangnyo beda lo dari yang rumah Kak. Oh, lah data lo rumah Kak. Oh, jadi kebetulan, Kak, awak di siko, sensusnyo di jorong yang siko, Kak. Berarti tiap jorong beda-beda petugasnyo. Ah, iyo, Kak. Bang, Kak, awak minta izin dulu, bawa abang awak dulu. Bang, Bang, Bang. Beko Bang, Sabar sebagai petugas ST di siko, Bang. Oh, Sabar siko petugasnyo. Oh, jadi sadang mandata kini, Bang? Ah, iyo, Bang. Tapi tu, Bang, ado masalahnyo, Bang. Tapojok Sabar deh, Bang. Ba? Iko, ba, Bang. Respondennyo? Ah, ado responden tu, nyo manyangkuik, disangkuik ni sado masalah, Bang, untuak sensus, oh. Ado bagampo lah keceknyo, gitu. Jadi, ndak namuah masuak data, lantaran beko takuik datanyo tu salah digunoan. Oh, ya, awak kan ndak ado salah guno anggai di awak doh. Apo gini ni tanyo dari apo doh? Dari responden tu. Itu tu kecek, Bang. Ah, beko ko, di, apo namo, naiak pajak beko gitu. Oh, naiak pajak, eh. Oh, jadi masalah ndak pernah dapek bantuan ke, cando ke, iyo. Kadang responden tu model itu tu. Oh. Oh. Jadi ini masalah apo lai? Itulah, Bang, ndak namuah urang tu magiah data doh, beko ko ni tibo-tibo ado pinjaman online lah, ni banyak keluh kesahnyo gitu, Bang. Tapi ado juo yang marespon elok gitu, Bang. Nah, tapi yang kini ko yang payahnyo, ndak namuah nyo magiah data, beko ko diguno lo untuak politik lah keceknyo gitu. Oh, urang ka pemilu lo kini lo, ya? Jadi, Bang? Kini, Bang, Sabar mintak tolong ka Bang, untuak manjalehkan ka responden wak, baa nan sabananyo sensus pertanian ko, Bang. Oh, iyolah, iyolah. Abang sabananyo ado paralu doh ka PAUD kan, Bang? Mintak tolong bana ka Bang, namo Bang. Ah, iyolah. Eh, rami siko, ah. Aduh, oke. Baa, Bang? Ah, kini ko, Kak, Bang, wak cubolah danga dulu baa panjalasan dari abang wak, Bang Jayuik. Pasti kakak jo abang lah tahu baa abang wak ko kan. Nah, jadi Abang Jayuik ko, nah, nyo sabagai pegawai di BPS, yang tadi tu kan Badan Pusat Statistik, yang manyangkuik masalah sensus ko. Nah, jadi salain itu, Abang Jayuik ko sabagai apo lo namonyo di kampuang wak ko, kok niniak mamak di kampuangnyo namonyo kan, dan sabagai tokoh masyarakat lah di kampuang wak. Nah, jadi untuak manjawek permasalahan wak tadi tentang sensus ko, awak yo, wak cubolah danga baa penjelasan dari abang. Oh, adiak-adiak lah itu kamanakan ya. Tadi Sabar pun lah mangimbau tadi, itu lah lalu. Jadi, paralu batarangan kabake kito. Masalah manyangkuik tadi, ado sensus ko urang data ka mandata yo tibo kamari. Memang kalau awak masyarakat tu memang itu, urang tugas ado mandata. Awak tu harus ka data. Data tu macam-macam. Ha, jadi kalau Sabar hari kini datang kamari ko sebagai sensus, petugas sensus pertanian. Ha, jadi kalau sensus ko sakali 10 tahun. Jadi kalau kami BPS tu, ado tigo sensus, sensus penduduk, sensus pertanian, sensus ekonomi. Ha, jadi sakali 10 tahun itu, oh, beda-beda. Penduduk tu sakali 10 tahun satiok akhirnyo nol. Ha, tu sensus penduduk, contohnyo 2020 tang. Ha. Nah, kemudian sensus pertanian satiok akhirnyo tigo, kini 2023. Ha. Ha, sajak 2013 dulu, kini lo baliak sakali 10 tahun. Ha, satiok akhir anam tu sensus ekonomi. Ha, jadi, kalau yang disampaikan Sabar tadi, manyangkuik jo pajak urang data. Indak. Ha, kalau pajak tu, kalau pajak non, itu harus ado niniak mamak. Sabab non lahan nan ka ditantuan. Lahan tu tantu cucu kamanakan, lahan cucu kamanakan awak di kampuang tantu niniak mamak, jorong tibo. Kalau kami pun ado. Jadi di petugas Sabar tu, ah, ado rahasia keceknyo. Ndak buliah ado Sabar manyampaikan ka urang lain apo data kito-kito ko, mambocorkan istilah. Ndak buliah doh. Jan kado tadi tasabuik ka Sabar pinjam online. Ndak, ndak buliah. Dibocorkannyo je ndak buliah doh. Kanai pidana Sabar, ado undang-undang yang matuik. Ha, kanai pidana Sabar doh kalau dia data kalau dia urang lain. Jadi kalau awak tu, apo nan ditanyo Sabar tu, kadang-kadang kito-kito masyarakat ko kan lain ko. Tanyo lahan, ndak ado, takuik kanai pajak. Tapi bisuak, tibo lo Pak Jorong, tibo Pak Wali, oh, ado bantuan sawit, sia nan lahan kosong. Patang petugas turun, bakecek kosong kan? Iyo. Ah, ndak ado lahan pertanian lah, ceknyo. Ah, tahu-tahu, Ah, tibo bantuan pertanian. Alah, dulu lahan baliak. Ah, tapi dek karano awal awak data yang awak agiah ndak ado, ndak ka dapek bantuan bibik dah. Kok bibik sawit, kok bibik palo, pokoknyo lah. Ah, itu. Jadi kalau tibo petugas tu, pasti ado untuak kito masyarakat. Ah, peruntukan yang namonyo sesuai dengan kebutuhan kito masyarakat. Pemerintah kan ndak ka sio-sio lo inyo lah. Ah, di datanyo awak ndak terdata, awak ndak bisa awak, kok mandapek, ndak ka dapek apo-apo awak tu. Ah, kok mau baurusan awak, cando lo, penduduk, harus online data sado kini. Contoh lah maambiak onda awak. Nak bayia onda, nak minjam ka bank. Tasangkuik onda nan kredit nan mati dulu nan. Ah, kan? Online. Ah, jadi itu kan, kalau ado tibo petugas ko, labiah elok awak apo ado e kecek nyo sado. Jadi supayo pemerintah ko ndak salah sasaran, ko ndak mambantunyo. Ah, itu kan data tu dari awaknyo lo, sudah tu naiak ka ateh beko, baru ka bawah baliak. Ah, bawah ka baliak nanti awak. Kalau salah awak agiah, salah lo teh nan ka tibo ka awak. Ah, tu. Ah, tu model ado. Ah, kini apo nan ingin ka ditanyo masalah data? Data-data nan lain. Ado lo manyangkuik tadi masalah gampo ko. Gampo ko, beda-beda lo. Ado rusak berat, ado rusak ringan. Kalau cando iko kan rusak ringan. Tantu alun turun lo bantuan e. Ah, nan rusak berat main wau sadonyo. Tu tero. Ah, jadi ndak paralu lo awak ujat-ujat jorong awak lo, wali awak, urang lo kalau awak pupuah lah jadi kini lo. Tu po karajonyo kan. Ah, kini ko, kini ko babelok sorang ka tangannyo, ya? Iyo, sorang nyo. Ah, iyo, belok sorang, silakan mandiri namonyo lo, kalau tibo di rumah rusak berat no, beko dikaluaan pitih dek pemerintah baliak. Tapi awak mambuek, ado lo nan urang petugas tu mambuek. Ah, jadi tu lo. Ah, jadi kiro-kiro kini ado nan ka ditanyoan. Yo, kami dia nak tahu lah namonyo, Kak, ya. Acu-acu nan ka mandata kiro, ya, banyak lah sensus ini. Ko kini sensus pertanian, ya. Tapi alun ado nan lepas sakali kilo nak pernah disensus. Ah, sakali kilonyo mungkin, oh, sekolah patang, ya? Kuliah? Yo. Ah, kuliah, tantu urang di rumah. Ah, nan kanai data, adonyo doh petugas tu yang tibo. Kalau nan sensus pertanian mungkin alun tibo ka tampek awak lai. Ah, nyo urang babeda, kalau jorongnyo babeda, beda lo petugas, bisa jadi samo, bisa jadi indak. Ah, mungkin dari wilayah Sabar di siko ko, suko si Mega lah terdaftar kan, lah dikanai data keceknyo tadi kan. Ah, berarti di daerah lain tu lain lo petugasnyo di sinan. Ah, sabananyo kan, apo sabalah keke ni sabar beko nyo tu. Ah, sabar lah, baal tu sakali duo dek nyo. Yo. Awak alun nak tahu kan, Pak, masalah abang ko lah duo kalinyo kan di sensus, awak alun ado sakali lai. Oh, dek nyo di rumah. Ah, yo bisa dek nyo lah rumah. Apo kan baru tamat kuliah. Patang mungkin amak yang di data, di petugas yang sabalun tu, ko data-data yang lain. Ah, itu. Jadi, kiro-kiro yang lain. Jadi, kini no, apo saraik kini no, Pak? Nah, ado saraik-saraik tu, apo ditanyo dek petugas no, nah, jawab meh apo ado eh. Ah, kalau ado ditanyo kok kambiang nyo, kecek ado kambiang no. Ah, kok bara laweh sawah amaknyo, kecek kan tahu je, tahu je dinganyo. Ah, kok kabun sawik ado nyo, tanyo beko dong. Kadang tabek, masalah pertanian lah. Ah, kadang ado luas aja. Jawab apo nan ditanyo petugas no. Supayo pemerintah jan salah sasaran. Ah, bagi kiro. Lah paham sadonyo? Yo, sapanjang Pak jalehan tadi, nah, lah paham aja, Kak, ya. Yo, Kak, takuik lah tadi nak data rumah nyo. Eh, pastilah, nak buliah tingga dek sabar doh. Perhatian kalau tampak rumah urang jauah, tanyo, Bar. Tadi, Bang. Ah, jadi itulah ya. Ah, abang permisi, Bang, dulu. Ya, karena abang dulu urusan ka kawan lah. Nah, terima kasih banyak. Bar, hati-hati ka Bar. Hati-hati, Bang. Hati-hati, Bang. Jadi, Pak. Yo.